Josy Virin, rakontèz de zistoir. Mantèr, évidaman, mé si lé mantèr, la pa moin lotèr. Nou artrouv pou le Festival Kréol. Bonjour à toutes, Dolores Marouvin, présidente de l'association Agir pour la femme, é nou artrouv nou tout pou le Festival Kréol. Jean-Yves Sinimalé, président de l'APHEHUD, Association Protectrice des Êtres Humains en Danger, nou artrouv pou le Festival Kréol. Bonjour tout le monde. Ernaud Yafa, l'association Komodo, nou artrouv pou le Festival Kréol. Alors, je suis Yanis Roquel, je suis un raconteur d'histoire et j'ai été invité pour participer de ce Festival Kréol. Donc, nou artrouv pour ce Festival Kréol-là. Sabé pour l'association Sabé Karati, nou artrouv pour le Festival Kréol. Dany Magnan, nou artrouv anou, Festival Kréol, bientôt. Yes I. Alors, Pascal Fontaine, élu du quartier de Bois-de-Nèfles, nou artrouv anou pour le Festival Kréol. Christian Battisto de l'association Le Chocas, nou artrouv anou pour le Festival Kréol. Bonsoir, é l'association Tienbo Larg Pa May Do, nou artrouv anou, Festival Kréol. Alexis Miranville, historien, nou artrouv anou pour le Festival Kréol. Eric Kishnampanaïdou, archéologue, nou artrouv anou pour le Festival Kréol. Jean-Jacques Magdelaine, plantèr de géranium, nou artrouv anou pour le Festival Kréol. Sila Malenji, manm Mouvman Létan City. Guy Angama, prézidan Mouvman Létan City. Nou artrouv anou pour le Festival Kréol. Bonne Gassani, zot i rokoné amoin, vien bèz karé. Bonjour, Florico Jean-Louis. Mi reprézant l'association Belle-Mène Pavé, é sportive é kiltirèl. É nou artrouv azot é pour le Festival Kréol. Mi atann azot nonbré, vien dékouv nout tradision kréol. Gérard Letrouvé et Association Passerelle et production de Gramoun Star. On se retrouve pour le Festival Kréol. Et moi, c'est Francette, monsieur, madame Mitra Adrien. Et on est de Carrosse, é mi artrouv anou pour le Festival Kréol. Alors, tout le moun i voi anou, ben, i vien rann anou in vizit, vien voir anou kosa nou fé. Salut, c'est David Louisin, c'est Télé Kréol, auteur, compositeur, interprète, chanteur. Donk, mi invit azot alé bat in ti karé avèk nou dan le Festival Kréol. Ok ? Nou atann azot tout, in, vien nonbré, amenn fami, papa, momon, tonton, matant, tout moun. Alé, vien azot. Moin sé madam Moutoussamy Madeleine. Mi invit tout lé zan de venir au Festival Kréol. Marie-Paule Deltour, présidente de l'association folklorique Kando pour défendre les traditions, musique et danse traditionnelles de l'île de la Réunion. Nou artrouv anou, venez nombreux au prochain Festival Kréol.